Makha tarakpa update Arambai Tingolgi Luching Purel Korounganba Khuman Nagi Lokocharake Yai Hotno Lupadi Putna Lumina Doni Mioi Karana Sel Tadaraga 80 Tugaina Hotnai Haibagi Pau Chapchana Fangle Makha tarakpa update asidi Arambai Tingolgi Luching Purel Korounganba Khuman Nagi Lokocharake Yaknabana Taugadaba Tabakto E Masel Dadi Taurakanuko WhatsApp group semlaga 80 kamaina troll tawsige khatnaba kamai hausigena fake account hanglaga tawriba mayamdo amukta lepiyu aikhoi e maselda onsiningde asuk wana ireibak ifurup kannaba semjariba 80 amadi ireibak ifurup ki damak thawaina pontha pikraba ichilinaw kaya amasu leiri masibu mangnaba thugaina ba honarakladi aikhoi su tumina leira oi maramdi ireibak ifurup manggadoi sharuk noi mangkhibana fai Etida fana nungai taba leirabasu laklaga haibiro thong launa hangjari aikhoi punna ireibak ifurup kanminasi makha tarakpa update TAN Hills ki lupalko 30.36 hayat kiba official anida FIR pale N Biren Chief Minister N Biren na Tribal Affairs and Hills Department Minister gi mohut silaga ngasi chatha kiba Manipur Legislative Assembly gi ayuki wahang paukhum gi matamda haikre Chingi Chauka Tharang Oigadaba Department Asigi Lupakor 30.36 Hayat Pada Chenaba Official Ani Joint Director Amaga Deputy Director Amaga gi mathakta senfam asi lana sizinakibagi damak Police na FIR case ama register taure wafam asi opposition Congress ki MLA K Mega Chandra na hangba wangi paukhumda CM na assembly da lakhidraba kuki minister amagi mot sinuna phongdokhibani wang asigi makha taba paukhumda Chief Minister na haikibada department asigi mangkiba senfam asi SIT semlaga mara leibasing adudagi senfam sing recover tawgani haiba wafam thamki Chief Minister na department asigi tangai fadaba leibasing approval piraga department ki thabak thoram sing tawri haina phongdokhi makha tarakpa update CM na highway da chatpa ngamdaba haibasi ikai ningai ni National Highway ani laina state asigi miyam na ningkha tamna chatpa phangdaba haibasi India ge topa state ki miyam gi mamangda ikai ningai ni Chief Minister na chatpa ngamdaba National Highway da nongmagi tangai fadana changba potchai puthok pusin tawriba tanker sing chatlu hairibasi miyam mamangda ikai ningai ni haina Manipur Petroleum Dealer Fraternity Maikai dagi penda wafam phongdorli Imphal Jirbam lambida chingi lalholop singna pungba thangba ngamdaba tax kaya lobata natana tampakta su masing yamlaba lalholop kaya na puba thangba ngamdaba demand kaya tawrli basi center amadi state lengana akanba mieng changbiduna tanker sing chatlanbiu haibada chap chaba paukhum piraktabadagi ngasidagi khongjang hobani haina khongjang adu saruk yakhibi United Brothers ki NG Mamtana phongdokre mangna hai party masing yambanina dealer singi maikai digi angamba mateng pangjagi haibani adubu state asigi lengakna highway ani asida apan ba piriba amadi tongan balupsingna tawrakliba demand asi yengsinbagi mahutta ngamlaga thabak tawjau haina frida thadokpa sinadi driver sing highway da chatlu haiba yadre manager sing pamta mathau taw haiba yadre haina phongdokhi makha tarakpada political party singna inchinba oiramgani CM Ngasi chathakiba Manipur Legislative Assembly ki 0 hour matamda sugunu AC ki MLA K Ranjit na haukiba Jun kunmari da Manipur ki territorial integrity thugaina bachingda chatkiba rally adu lengang na yaba pibra haina ngarangi house ta puthokpa matamda Chief Minister na democracy chatpat state nina freedom of speech pibani haina phongdokraba matung ngasi akam pata leiba relief camp tagi miyoi singna makhoi gi demand taladuna chatkiba protest aduda tear gas yauna nomai kya kapsin bagi thodok adu kupna thigat haningi Relief camp ta leiriba miyoi sing adu nongmai paiba yauram loi makhoida karigidamak DGP na ningthina guideline tawnaba khangandribano haina hangki MLA Ranjit ki wang adugi paukhum piraduna honggi thausu puriba leader of the house and Birena thodo adu political party CSO singna insinba thawong mali akampa ta leiriba camper singna makhoi ya war papiu haina changsin kiba khongjang nate MLA minister singi yumda makhoi lege MLA minister singbu relief camp ta layu haina changsin kiba protest adu maram chade issue asi politicalized oina party kharana inchinba thawong ni haina phongdokladuna schedule tribe list chalhallu haibagi khongjanga mari leinana high court ki Manipur lengakna Chayol marigi manungda order adugi recommend piu haibadagi thokibani madu kanagumba MLA minister amatana insiluba nate thokliba irang asiga mari leinana lenga asina santi hanjil hannaba masa gi yumda hanjil hannaba hotnari makhoi gi leinaba yum kaya saduna thamliba asidagi hendoktuna piba ngamloidaba demand kaya tawrakliba asi miyoi kharagi khujil tharani haina phongdokhi makha tarakpa update asidi pauning khol degi lokhot charake lana si loishin bada awaba ma oiribasi karigino
Manipurda hojik thokliba lansi loisinaba hotnabada awaba mo oiribasi karigino haina mipum khudingna hangnariba wahangni lan asi kuki terrorist singna maitai furupta onsinuna hoba lan oiri kuki militant terrorist singna Manipurbu machetana thugaiba hoba lan asi center lengana yafam thokte center lengana kuki militant terrorist singna horiba lan sida tongsinda thokliba lansi maram chade nongmai kapale pu yadriba makhaidi kuki singna maitai da bom amadi nongmai kapsin balep loi dauri masi ngasigi state lenga asina khangi haina logani adubo state lenga na karisu tawba ngamdana yengduna adum laithokpaguma ama tawri thorakliba lan asi fana kuire chahi amaga tha mari helaklaba phawbasida miyoi kaya Sikraba maitai gi masa phawba phangdana pangongna mitam saduna mathau mangam phawba pangthokli miyoi kaya lanjenarak relief camp da leiduna awa maisa khangduna hingli angang kaya mahai masing tamba phangdana leiri thorakliba lan asida moreda khundaramba amadi chuchampurda khundaramba maitai gi yum khai kuki singna mai thadokkhibana makhoi gi yum kai leramba mafamsing lampak amagum leiri Masing asigi state asigi lengak pairiba minister MLA pumna makna khangi adubu karisu tawba ngamdana leiri masina taklibadi miyamgi punsi miyamgi lanthum lengak sina ngakpa ngamdre takpani asomdana kamdauri kuki MLA tara asigi manungda minister ani yauna kuki militant terrorist singda tongsinduna kuki singi separate administration tanbada leader ama oina yauri kuki MLA tara na tawribasi angi wangmadani makhoibu lengaktagi lokthokpra haibasu lokthokte angakpa ama haibadu oiri leibaksi rules of law leitabaga manare leibaksi rules of law lei haibadu khanganbana state lengaki mathauni state lengak tawakat papendabagi kholaw lawbasi praja singi hakni pumnama asi khantharaga ngasigi lengak na akanba pressure piraga tawgeda ngamba lengakta bap tahalaga nongmada loisinba yaba lansi loisinna bahotnasi